Mirando e situacion cu hopi turista cu ta yegando Aruba, pa un of otro motibo, ta tragedianan cu ta pasa riba beach, lama. Tin pensa di bin porta cu un lifeguard y si en caso esaki ta den, nos ta bisa, e plan, TPF no por, cu su fondo no por cubri e parti aki? Bueno, nos tin un conhuntamente cu diferente ministerio, tin un beach policy, cu mester enforcement necesario. Lifeguards a wordo discuti den pasado, e ta wordo discuti tambe actualmente. Un di e preocupacionnan cu tin pa pone lifeguards ta cu bo ta asumi como pais e responsabilidad total na e momento ey, e aansprakelijkheid ta den bo man pasobra bo tin un lifeguard presente. Entonces esey nos ta evaluando si e ta cumbini pais Aruba pa pone postnan di lifeguards banda di e costa, pero e ta algo continuamente wordo discuti conhuntamente cu ATA y tambe TPF con nos ta mehora y garantisa e seguridad pa nos turistanan cu ta haci uzo di tur e servicio y facilidadnan acuatico cu ta wordo ofreci pa tur e companianan aki.